Kwrak salo Churaibari thana police ni chaitokmung bai Churaibari Naka Point bwskango TR01AQ1928 marini khungsa malkhungo manjakha 47 packet o 250 kg sidi kwran. Haino hai phekjaknai sidi naitugwi romkha Churaibari thanani police. Patimungo saimankha kwrak salni phungo Churaibari thana bwskangni Naka Point o TR01AQ1928 marini khungsa malkhungno kasumani Churaibari thanani police. Aboni yagulo District Superintendent of Police Bhanupada Chakraborty tei Sub Divisional Police Officer rok thansa khai malkhungno cherwi naituk laikha. Aboni ulo kaisa thaio mankha phekjaknai sidi kwran. Bebagwi 47 packet o 250 kg sidi kwran. District Superintendent of Police sakha, o malkhung Agartala ni simi Guwahati phasing thangwi tongmani hinwi. Malkhungo manmani phekjaknai manwini hati o hati dor 50 lakh wngano hinwi. আজকে গোপন সংবাদের উপর ভিত্তি করে চুরাইবাড়ি নাকা, যেটা 19/8/2023-এর থেকে ত্রিপুরাকে নেশামুক্ত করার জন্য আমাদের রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর আহ্বান এটা শুরু হয়েছিল। আমরা রেগুলার এখানে সাকসেস পাচ্ছি। তো আজকেও আমরা যে গাড়িটাকে আপনারা দেখবেন, TR01AQ1928, এই গাড়িটাকে ডিটেইন করি। এই ডিটেইন করার পরে যখন তল্লাশি করা হয়, তখন গাড়ির থেকে 47 প্যাকেটে 250 কেজি গাঁজা পাওয়া গেছে। গাড়ির ড্রাইভার কাম যে মালিক সুরজিৎ মজুমদার, তার বাড়ি আগরতলাতে, তাকে অ্যারেস্ট করা হয়েছে। চুরাইবাড়ি থানা থেকে এনডিপিএস কেস হয়েছে। আর গাড়িটা এসেছিল আগরতলা থেকে, এটা গুয়াহাটির দিকে যাচ্ছিল। আপাতত যতটুকু পাওয়া গেছে, বাকিটা আমরা বের করব। কালোবাজারের মূল্য কত হতে পারে? কালোবাজারের মূল্য প্রায় 50 লক্ষ টাকার মতো। Aboni ulo malkhungni driver Surojit Mojumdar no romkha Churaibari thanani police. Bini tongthai Agartala hwnwi sawi khwnarwkha police. Aboni yagulo NDPS Act kerongo FIR naharwi bini logio sabo sabo kwrwngjak tong chaitugwi naitukmungo ongkhorkha Churaibari thanani police. Bureau Report, Chini Khorang.